Center, building better Africa. Malai muno tili ndi anthu amene Mulungu anawadalitsa ndikuwapasa mwayi kuti atitumikire ngati dziko koma opanda chikondi. Anthu ozikonda, anthu ozunjikira okha chuma, anthu okuti bola iwowo ndi mabanja awo zikuwayendera alibe nazo ntchito zothandiza Malawi. Ndibwereze Malai muno tili ndi anthu oyipa kwambiri, anthu amene Mulungu anapasa chisomo, anawakondera ndikuwapasa maudindo oti atitumikire mdziko muno. Maudindo kaya president, kaya unduna, kaya MP, kaya makansala, kaya okhala ma chief executive, kaya okhala ma board chair, kaya okhala ma board member. Koma ambiri ayiwo ndi anthu ozikonda, anthu ozunjikira okha chuma, anthu amene pa mtima pawo palibe chikondi chokuti atukule dziko lino athandize Malawi wa kumudzi. Andili mtima kuti bola ine apa banja panga ndi ana anga zinthu zikundiyendera, the rest alibe nazo ntchito. Ndikuyankhani choncho chifukwa cha zimene mwanditumizira, zimene okutumizirani Onjezani Kenani. Tinda Malawi ambiri kunja amene dziko lino amalikonda, ndipo ali ndi information imene ena amatumizira kamene timatumizira kunjako, koma information ije fiti nayo siyoposa so iwowo. Information okupasani Onjezani iyo Kenani iyo yokuza Salima Sugar, I have more information than imene ali nayo Kenani. Ndilali ndi information ya mbiri nthawi imene amagulisa MTL kuposa wina aliyese muno Malawi. Koma tili ndi sankho muno Malawi, sitimaona chimene munthu akuyankhula kuti akuyankhula nsondachi ndichothandiza dziko lino kapena ayi. Akuyankhula kuti azithandize okha kapena akuyankhula kuti athandize dziko. Ndeti ndi ziwanda zofuna nokuyang'ana kuti kodi amene ndi ndani, ndi wa fuko langa, ndi wa mtundu wanga, ndi mtumbuka nzanga, ndi mchewa nzanga, ndi ngoni nzanga, ndi mlomwe nzanga, kapena ndi ndani. Nde ukaona kuti si wa fuko lako, si mlomwe nzako, si mtumbuka nzako, si mchewa nzako, si ngoni nzako, nde ola nsonda yankhuliza nzeru suma zitenga kuti awi si wathu. Koma pakabwera wina wanu wa mtundu wanu uyankhula zombwambwana zosamveka, za ukape, za ukamingi, za uzoba, muma msapota chifukwa ngwakwathu. Tindi wakwithu syndrome, tindi wakwathu syndrome. Mkuona dziko linatsogolisiriza tukuka, mkufuna a very serious mindset change. Ndibwereze tindi anthu kunja kuno Amalawi amene ali kunja okonda dziko lawo, ndachina Onjezani Kenaniwo, kachina Kachambawo, ndani ali kwambiri. I can mention their names, I know a lot of them, a lot of them. Koma iwo ali kunja, ife tilimo muno Malawi muno sanga khali ndi information yoposa ife osateka. Think tank atsogo sinsonda ndakati kunena kuti the think tank sikeni nsonda. Think tank atsogo ndi chinthu choti chimaposa FBI. Tindi information yoposa CIA, information yoposa Mossad, kama di KGB. Tindi information atsogo yoposa kaya multinational kaya chani muno Malawi muno atsogo think tank tindi information. Izwena kuzani Onjezani Kenani is just a drop in the ocean. Yokuzana not only ku Salima Sugar, yokuzana ndi kwambiri kaya ku Eskom, kaya ku Injeko, kaya maparastato za mbili maota board and what have you. Ine ndi information ya mpiri kwa basi. Kundi ifala mule anthu ambiri Amalawi atakwapitira ku nyumba kwa ndo kwa agenda kapena ukagwesa nyumba. Chifukwa Malawi muno anthu amene timatenga ngati mahero ndi anthu waboza kuba kwambiri. In Malawi we celebrate crooks, we celebrate corrupt sharps, we celebrate local and international economic hitmen. Timachita celebrate amene ongati heroes. Pamene anthu oyipa kwambiri ndamene aunonga dziko lino. So nonda tikuyankhene kaya mwi ufala mulafuyeni of my blessings. Ine ndi makandi information. Anthu ambiri maona watsogonda anthu opanda chikondi. Nkona pena bake
ndibati ndikafuna upanga express my whole political anger, ndibati politics ya Malawi 90% is full of satanic worshippers. 90% ya anthu amene apanga ndale muno Malawi 90% they are satanic agents, demon possessed people. Uti alibe chikondi ndi anthu pantima pawo, there is no conscience, athu apanga chinthu chilichonse chimene akufuna. 90%, only 10% ndifo olungama, and thank God ndiri 10% 90 andale maona muno Malawi they are satanic worshippers, they are demon possessed. Anthu kuti kukhala nawo kumacheza nawo utha kudabwa kuti kudawa akuganiza kapena anthu andi umunthu kapena umunthu mulibe. Unfortunately ndanthu amene Malawi samaombera m'manja ndikumaona ngati anga athandize pamene zochitika pansi. Atsoko. So yes, Salima Sugar, well, it's nice and it's good that Onjezane has got that information, but I've got more than that information. And for your information, do you know, kuli munthu amene akhala akulimbana ndi kuti Malawi avutike ku Salima Sugar mpaka na kuitengera company ija kukatenga injunction kuonesesa kuti Salima Sugar ija akuba agawane ndalama, munthu wake panopo ali mboma. Panopo ndiye ndi wankulu mboma, ndamene akusogolera za legal. Nkona panopo akuthamanga kuti let's set out of court. Chifana inso pacholowa chake pamene. I know the guy. I even know his name. I even know his law firm. Ali pasogolo. Ndamene anayesesa kuti amwenya ajakuba anabwera kuzaba ndalama za Malawi popanga establish Salima Sugar. Ndalama zagawane ndamwe. Salima Sugar was established on taxpayers' money. Amwenya amene they had nothing, not even a penny. Ambira janalo okweza makato ku India huko. Unable sapato slippers analibe. The government of Malawi took ngongole loan ku bank $15 million. Ndukapa samwenya jo kalanga di capital. Iwoso sana perekeso yose. Anangobelisa 17 million. Ina anagawana ndi anthu. They had nothing. Sovereign guarantee mene anatenga aboma to get a loan ku bank ndukapa samwenya jo kalanga di capital yao ni ndalama za Malawi. Amwenya jo they had nothing. Not even one tambala. They were fake investors. Ndi ndalama zo anagawana kuseriko, ena ndi maloya anagawana, ena ndandale anagawana. Salima Sugar inali ngati ng'ombe kwawo kukapangira ndalama andale. So zikuchitika muno Malawi atsogo, muno Malawi muno demon possessed politicians, demon possessed technocrats, demon possessed business people, demon possessed spiritual and religious people. You have no idea. I know them. I know them by name. Nitokuza ndu uyu kwa satanic uyu kwa Ziwanda, uyu akukuna mizani, uyu ndi wenu wa genuine, uyu akupanga zinzo zikuthandiza na Malawi, uyu akupanga za ntuma ndi Mulungu, uyu akupanga za akuthandiza. I know them asogo. I have been in my spiritual life for over 46 years. I have been in frontline active politics for 30 years. I've been in business for 45 years. I've worked for 40 years. So, no, thanks a lot. Tena zontizo wana kuti zitabanchi kuma ziko ila tsoko. Lofuna ambuya lowerelepo. Ofuna to sandale tilandire Yesu. Tisusike muntima mwatumu. Tonse ama business. Tonse amene timati mapemphera tilandire Yesu. Chifukwa magulu monse muli afake atsoko. Muli a genuine ochepa ndi muli ambiri majority afake. So ufuna nditu Mulungu alowererepo tilandire Yesu, tikhale ndi chikondi, tilikonde dziko lathu, tikonde anthu osauka kumuzi amene timangowatenga ngati zisilu chifukwa chokuti ngovutika. So munthu ovutika, munthu osauka saona patali yamayendera chakudya cha lero. Mukampasa chakudya cha lero mawa akapemphaso. That's the problem. Lidziko lolemera, Mulungu anatilalisa, anatipasa ufulu, mulibe nkhondo, natural resources abwino, mvula yabwino, nyanja, tinima minerals, anthu okuma mtima, anthu achimwemwe osakonda nkhondo koma dziko losauka. Have you ever sat down and thought kuti why? Ndife andale, ndife ma businessmen, ndife ma technocrats, ndife atsogoleri,
amipingo azipembezo azikhulupiriro amene ndife anthu osakhulupirika andibwereze atsogolo. 90% ya anthu atsogolo amene tinawo muno Malawi andale business azipembezo, name them technocrats, business people, they are satanic worshippers, they are demon possessed. 90%, only 10% ndamene amaima pachikuonadi ndipo amaopa Mulungu. And I thank God that I, Honorable Kenneth Chitatata Katolitoli Nkwambanandi Msonda Village Headman Katolitoli ndili nkati mwa anthu 10%. Atsokonda chora kutali 65 years sisi pano, I have nothing to lose. Ine sinimanyengerera munthu, sinimalambira munthu, ndachokera kutali masiku anga asala ndochepa ngati Mulungu anga ndikomere mtima ndasala ndi 30 years kutsogolo kuzoti ndikhale ndi moyo. Ndikutazanditenga Mulungu ndi 95 years. So ndachoka kutali, I've spent 65 years of my life. I have no time to waste. Ndizilambira munthu, ndizigwadira munthu, ndizinyengera munthu. Forget it. Zikomo tsoko. Happy Boxing Day. Shalom and Emmanuel. Remember, 2026 is the year of divine connection. Shalom and Emmanuel. Club Junta, building better Africa.